Hallelujah. A zan hnihnak tiang zong lam a kan hruaitu kan biakmi Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Tuzan ah hawi leng tete tampi kan van in hmuh hna. Nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. A dong tiang te tel khawh van i zuam u ti kha ka van in sawm ṭhan rih hna. Sisi ahcun tuzan caan hmangtu hi keimah upa Biak Lin Thang ka si lai i hi caan khi pakhat hmanh aa thlengmi um lai lo caan a sining tein thawh khawh kan van i zuam te hna lai. CCC ahcun hramthawknak Bible caang ka van rel lai le cu khawh in kan za tein kan dir hna lai le pakhat cio kan pum kan i ap hna lai. Kan pumhnak kan siate siseh kanmah lila kan pum kha kan i ap hna lai ti kha van chim ka duh. Bible caang ka van rel ta lai. Hebru dal thumnak relnak pasarihnak le pariatnak ka van rel lai. Cucaah Thiang Thlarau nih a ti bantukin nihin ah Pathian aw kha nan theih ahcun lungkhong in um hlah u. Nan pupa hna nih Pathian kha an rak doh i thetse ram i an rak hneksak bantuk khan um hlah u. Cathiang kan relmi Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Sisi ahcun a dir kho paoh kan dir hna lai le kan pum kan i ap hna lai. Hallelujah. Bawipa ka Pathian, na min thiang thangṭha si ko seh. Ka Pathian Bawipa, minung nih kan ti khawhnak, kan tuah khawhnak pakhat hmanh tel loin Bawipa nangmah lamhruainak thawngin Bawipa hi hmun ah na kan pumh ṭhan caah na cungah kaa lawm tuk hringhran. Ka Pathian Bawipa, tuzaan ah hika in caan a hmangmi vialte an nunnak he nangmah kut thiang chungah kaan chanh. Ka Pathian Bawipa, cu lawng si loin Bawipa, na bia theih duh nangmah tong duh ah hi hmun ah a rak chuakmi mipi kan kan za tein kan nunnak hi nangmah kut thiang chungah kaan chanh. Ka Pathian Bawipa, hika kan rak chuak tikah Bawipa, nangmah hrinṭhannak a co rih lomi vialte hna nih nangmah hrinṭhannak kan co i ka Pathian Bawipa, nangmah lawmhnak a comi kan si cio khawh nakhnga ca zongah thla ka cam. Ka Pathian Bawipa, kan fale hna zong khika khin cawnpiaknak an nei. Bawipa, nangmah nih lam hruai hna law Bawipa, hrinṭhannak a co rih lomi kan fale vialte hna zong Bawipa, tutan hrimhrim ah hin nangmah hrinṭhannak an co khawh nakhnga ca zongah thla ka cam. Ka Pathian Bawipa, cu lawng si loin atu ni zan in nihin in Bawipa a dongh ni tiang zong Thiang Thlarau nangmah kan in sawm i nang nih kan in telpi law Bawipa, tutan ah aa telmi vialte hna nih Bawipa, nangmah lawmhnak nun a comi, hrinṭhannak a co rih lomi hna nih hrinṭhannak kan conak hmun zongah cang khawh nakhnga ca zongah thla ka cam i kan tuah kan sermi zeizong te hi nangmah sunparnak ca si ko seh. Tuzan zong a thok in a dong tiang Thiang Thlarau nangmah kan i sawm, nang nih kan telpi ko. Khamhtu na Fapa Jesuh Khrih min thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Amen. Hallelujah. Amen. Zahan ah kan theih cio bantuk tein thlarau lei in kan zengnak vialte sung damtertu cu Jesuh Khrih lawnglawng a si ti. Hallelujah. Cucaah tuzan kanmah le kanmah kan ṭang i cum tuah usih law thlarau lei in ka zengnak vialte Jesuh nih a ka damter cang tiah kanmah le kanmah i chim tuah usih. Nan i rel maw nan ṭang lai cum lai i thlarau lei in ka zengnak vialte chung Bawipa nih a ka damter cang tiah kan chim hna lai. Nan i ready maw? Okay, one, two, three, go. Thlarau lei in ka zengnak i Jesuh Khrih nih a ka damter cang. Hallelujah. Damtertu Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Tuzan lawng khuaruah Bawipa nih kan umpi rih caah kan thinlung in ka fak pe um hna usih law Bawipa thangṭhat hla ka sa lai timi hla tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka tlanhtu a si caah. Ka inn ka sa lai, a ka dawtnak zungzal. tei caah ka thi tiang ka thangṭhat lai. A zungzal in A zungzal in ka thangṭhat ko lai. Zeitik Zeitik hmanh dong lo ding. Amah nih ka sual a ka kalpi. A min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sual a ka kalpi. A min cu thangṭhat tuah u. Amen. Kan dihlak in a zummi vialte u a va nuam ei timi khan Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai i nu le pa vialte hna lam a duhmi nan um sual a si ahcun a hmai ah rak ngai lam khawh a si. Na thinlung dihlak in Bawipa thangṭhat ding ah kan sawm. Na zawtnak vialte thlarau le kan zeihnak vialte cu damnak kan pe kho Jesuh Khrih lawng si tiah kan thangṭhat lai. Amen. A zummi vialte zungzal nunnak co awkah Bawipa nih a tuar cang vailamtah cungah. A zummi Aw a va nuam e Bawipa he nun cu. Aw a va nuam e. Aw a va nuam e. Aw a va nuam e. Na ngamnak ka ngei, lunglamnak ka ngei. Leicung ngamnak he cun tahchunh ngam a si lo. Aw a va nuam e, Bawipa he nun cu. Midang zong an pupa ro a si ve hlei lo. Chungkhar tinte an ngei, nuam in an leng hna. Nitin an nunnak ah vanram nun an tel cang. Aw a va nuam e, Bawipa he nun cu. Aw a va nuam e, hallelujah. Aw a va nuam e, aw a va nuam e. Na ngamnak ka ngei, Ngamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei. Leicung nuamhnak he cun tahchunh ngam a si lo. Aw a va nuam e, Bawipa he nun cu. Hi leitung sualnak nih ka kulh dih hmanhsehlaw, Bawipa a ka teipiak lawng in hla ka sa. Hi leicung sualnak nih na ka hnawt ti lo. Aw a va nuam e, Bawipa he nun cu. Amen. Aw a va nuam e. Aw a va nuam e, aw a va nuam e. Na ngamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei. Leicung ngamnak he cun tahchunh ngam a si lo. Aw a va nuam e, Bawipa he nun cu. Aw a va nuam e. Aw a va nuam e, aw a va nuam e. Na ngamnak ka ngei, lunglawmhnak ka ngei. Leicung ngamnak he cun tahchunh ngam a si lo. Aw a va nuam e, Bawipa he nun cu. Amen. Jesuh Khrih nih kan chunglei in ngamnak le lawmhnak kan pek tikah vawlei nuamhnak he tahchunh awk a ṭha hrimhrim lo. Hallelujah. Cucaah tuzan ah Thiang Thlarau nangmah kan i sawm ko. Bawipa, tuzan ah a tak tein kan umpi ṭhan minung lungthlim tu cu Thiang Thlarau nangmah na si tiah Pathian bia hi mi kip nih an chim cio sihmanhsehlaw Thiang Thlarau kan lo cu timi hna tiin Bawipa kan thangṭhat ṭhan lai. Aw Thiang Thlarau nangmah ko kan ruahmi na si. Pathian bia hi mikip nih kan chim cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu theitu nun ah thil ti khawhnak um lo. Bawipa sinah lawmhnak kan chim ta hna lai i Bawipa na ṭha keimah caah tiah tuzan ah Bawipa ṭhatnak voi thum kan aupi tuah hna lai. Zeitluk in dah thlarau in kan rak zeng timi zahan zan ah a bia a kan theihter caan i cu a kan theihter lawng siloin damtertu cung amah ṭhiamṭhiam a si. Hallelujah. Cucaah na innchungkhar ah zeitluk in thlarau lei nan zeng zongah nangmah hrimhrim thlarau lei zeitluk na zeng zongah Jesuh nih damnak an pek cang. Hallelujah. Cucaah Bawipa na ṭha tuk ee keimah caah tiah na nunnak i Bawipa a ṭhatnak thlarau lei in zeitluk in dah Jesuh nih an dawtnak tong pakhat te lawng van ruah ta law cuti cun kan dihlak tein Bawipa na ṭha keimah caah tiah voi thum Bawipa ṭhatnak kan dihlak te aupi hna usih. Bawipa na ṭha keimah caah. Bawipa na ṭha keimah caah. Bawipa na ṭha keimah caah. Atu ah na innchungkhar a dam rih kho lo men sihmanhsehlaw zumhnak in Bawipa na ṭha kan innchungkhar caah tiah na innchungkhar buainak vialte pakhat man zo lo tein Bawipa kan innchungkhar caah na ṭha tuk rih ko tiah Bawipa na ṭha kan innchungkhar caah tiah voi thum aupi ṭhan hna usih. Bawipa na ṭha kan innchungkhar caah. Bawipa na ṭha kan innchungkhar caah. Bawipa na ṭha kan innchungkhar caah. Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah an pe hna seh kan dihlak kan ṭhu lai. Khrihfabu PIO in lawmhnak le thawngthanhnak tawite caan kan van la ve ṭhan lai. A zan hnihnak tiang amah thangṭhat kho dingin le amah biaknak ah ra kho dingin le a thawngṭha bianung ngai kho ding le chim kho dingin caan ṭha kan petu kan Pathian a hmasa bik a min thiang thangṭhat um ko seh. Kan Pathian a ṭha. A ṭha ti lawng hmanh si lo, a ṭha tuk. Atu caan hi Karami vialte nih i bawmh len zongah seh kan pakhat te hmanh caan i kan tuah khawhmi a si lo. Sihmanhseh cu kan Pathian kan Bawipa ṭhat ruang le a vel kan cungah hmun ruangah hi caan ṭha caan sunglawi thlarau tirawl i laknak ca ding le thlarau tirawl khim tein vuai tein ei khawhnak caan ṭha kan hmuh khawhmi hi amah thawng bak a si. Minung thawng si lo. Cuca Bawipa ṭha tiah kan au lengmang ding si ko ti kha pakhatnak bik ah chim ka duh i Bawipa cungah lawmhnak cucu chim ta ka van duhmi cu si. Pahnihnak ah tuzan ah i tet nawn tein biakinn khat tein rak rami hna, amah thangṭhat awk a rak rami hna, nan cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. Zeicahtiah tuzan lei caan hi Khrihfabu min pin tuahmi a si tikah hin a rak rami a kaimi um hlah u law cu khuakhang laireltu um awk kan hmang hnga lo, kan ning zong zak hnga. Sihmanhsehlaw Pathian nan duh ruangah caan nan pek i na theih hmanh tuak loin hika hmun lama tiah nan phah khawhmi hrimhrim hi kan hmuh tikah Pathian nan cungah ai lawmh lawng si loin Khrihfabu pi hrimhrim zong khua khangtu laireltu zong nan cungah kan lawm tuk ee ti kha lawmhnak cu peh ṭhan kan duh. Culawng hmanh ah diriam rih lo. Kan Khrihfabu lawng si loin a lenglei in Indiana khuachung i rak ummi hna thlarau mi le fa hna zong nih thlarau tirawl tlanh ding le thlarau tirawl ei dingin rak rami hna nan cung zongah kan i lawm tuk ee ti kha lawmhnak cucu chim ta kan van duhmi cu si. Pahnihnak ah caan kan petu ka hin kan speaker Reverend Enoch Pate a cungah kan i lawm. Nizan a ti bantuk khan atu caan hi khuathum kan i tong. Bawipa na hman cuahmah liomi si tikah ken kipah kum khat chung schedule hi a khat bak cangmi si. Kum thok ka te khan kan chim chawn le November tiang ka pih cang a ti bak. Catluk in Bawipa na hman lio caan a si. Sihmanhsehlaw a Khrihfabu a member zong ka hin an kan dawt ve caah kadang kadang tu kha a let hna i hika dawtnak thinlung te he caan kan pekmi kan hmuh tik hrim ah a cungah kan i lawm. Zeicahtiah kan lawm khun ti si ahcun khual ah cun sunglawi khun thlopbultu a tam khual ahcun mi nih an tuam muai tuk hna i amah le kam zong an i lawm deuh ko. Mah Khrihfabu cun kan i ziak cang hna le kan nek phun kan um hna le lawmhnak he kan chim hua lo te ko sih. Cun kan zohkhen zong zohkhen lo huan te kha mah tlon va tlong ve ko le. Cu bantuk ai thlau tuk mi ding hmanh ah kan um ko na tein hi Khrihfabu a kan dawt caah hi kan caan kan pek cung hrim ah hin a kan dawtnak a langh caah hin kan lawm khun ti kha chim ka duhmi cu si. Culawng si lo a darling cung zong kan lawm tuk hringhran. A darling nih hin a pe ko hna ti hlah selaw a pe men la lo tu hi ka dang deuh si ko seh ka dang cun thlum al deuh ti selaw ai liat men la selaw ka darling zong nih a van ṭanpi ve ruangah hiti hin caan kan pek khawhnak si ca him a darling cung zongah kan lawm tuk e ti kha lawmnak chim ta kan duh. Bawipa tu nih hmang chin lengmang seh vawlei kil li ah tu bantuk Bawipa nih an phulh ṭamh selaw amah sunparnak cu an hmang selaw ti kha cucu chim kan duhmi cu si. Donghnak ah Bawipa nih rem a ti cun thaizang zong kan peh ṭhiamṭhiam lai. Atu bantuk caan te ah hin thaizing zong kan peh lai. Rat khawh van zuam hrimhrim u. Caan hngah ding si lai lo. Hi bantuk caan hi kumvui ah nan tuah te ko la le kan hngak la ta ti ci da ti u. Kumvui kan phak kho lo phak ko lo pakhat ai thei ti hna lo. Kumvui ah kan tuah kho lo tuah kho lo ai thei fawn ti lo. Caan chia chung kan lut thluahmah cang hna i kan va tuah te hmanh ah a phan lomi kan tampi men te la chim awk a ṭha lo. Caan na neih lio te le Bawipa nih nunnak an zuah lio te hin na caan ṭha hi amah pehtlaihnak ah amah hawikomnak ah van hmang hram ko law zei comment siah tuzarh chung vialte tuah ding na si caah na caan sunglawi vialte adang kha van kal tak dih ko law hi hmunhma van ra ko u. Kan nun chan hi amah thangṭhat a si, amah biak si, amah lawmhter si ko caah hin nun man neimi kan si khawhnak ca ding zongah hika hmun le hma ah Khrihfabu nih kan tuah chung vialte caan pek khawh van zuam ko u. Bawipa nih ka neih u kan neih ve hna lai ti bantukin Bawipa zaangchiah neih ko mi na na cu Bawipa nih an neih ve ko hna lai i nan pumpak nunnak ah nan chungkhar nunnak ah tampi hlawknak nan hmu ko lai ti kha a fian ko caah pel lo tein rat khawh chin lengmang van zuam hram ko ti kha cucu kan thawng theih khawhmi si ko selaw Bawipa nih nan zate thluan chuah ko hna seh. Solo satu ding zong kha zaangfahnak tein kai chung ding Bawi Khrih min kan sawm. Thla cam hna usih. Hallelujah kan daw bik tu Bawipa hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Ka pa kan i lawm tu Bawipa na dawtnak na vel ngan tukmi thawng lawnglawng in Bawipa tuzan a zan hnihnak tiang zong atu bantukin Bawipa zalong te le Bawipa zeihmanh dawn khanak um lo te nangmah kan in thangṭhat khawhmi hi Bawipa na dawtnak na vel thawng si. Ka pa kan i lawm tuk hringhren sunpar lianngannak vialte nangmah nih co dih ko. Ka pa tuzan caan ah nangmah thangṭhatnak hmun i kan rat tik zongah ka Pathian nung Bawipa nih tinte nangmah nih damnak na kan pek i Bawipa ṭuan hawl khawhnak thluachuahnak na kan pekmi chungin ka Pathian nung Bawipa nangmah sinah thawhlawm kan rak pu ṭhan cang. Bawipa hi kan thawhlawm te hi Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko. Ka Pathian nung ram kauhnak ah le Bawipa thlarau tlau tampi tlaitu ah Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law cuticun ka Pathian nung a petu hna Bawipa na fale pumpak cio ni tin te an ṭuan hawlnak zongah na thluachuahnak Bawipa tampi he Bawipa nangmah nih run thlum thlak ko hna tiah tuzan lei caan ah Bawipa tu bantukin Bawipa hi kan chaw kan va siseh kan caan nang vel nangmah sinah chan ṭhan buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min in sinah thla kan cam Pa Pathian nung. Amen. A ziamzau dingmi vawlei ah kan ruahchannak si loin zungzal nunnak vanram khi kan ruahchanmi kan nunchanmi a si timi Pathian hla in thangṭhat ding kan sawm hna. Amen. Siahcun kan i lawm tuk hringhran. Caan a kan hmang piaktu vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha van chim ka duh. Ti si si ahcun a dang in presia kan petu vialte kha van kaltak dih hna sih law thawngṭha biatak tein kanmah ca bak ah ngaih khawh van i zuam hna usih. Kan nupi le kan pasal le kan fale ca ngaih si lo kanmah ca bak ah van ngai hna usih ti kha kan in sawm duh hna. Si si ahcun thawngṭha chimtu sawmnak ah kan zapai beng buin sawm hna usih. Kai lo. Mic check. Sunglawi tukmi caan ṭha Bawipa nih thluachuah kan pek i tuzaan ah ka hmun te ah thangṭhatṭi khawhnak le a nungmi a bia hrawmṭi khawh dingin thluachuah kan pektu kan Pathian min hmasa bik thangṭhat um ko seh. Kei zong hi bantuk in ṭhangphawnak program ah thawngṭha chim khawh ve dingin thluachuah ka co caah Bawipa ka thangṭhat i Khrihfabu cung zongah lawmnak ka nei. Lawmbia chim ka duh i cun a rak ra khomi nu le pa u le nau nan dihlak cung zongah kai lawm. Bawipa nih nan i ruahchan ning in thlarau lei ah hlawknak in pek hna seh law thazaang thar in pe hna seh law nun thlennak le Pathian lei ah kalhan chin khawhnak ṭhawnnak in in tluntir ko hna seh. Voikhat cu khua pakhat ah an ka hal i siapa na duhmi le na herhmi cu kan chim ko mu, kan si khawh tawk in kan in tuahpiak ko lai e tiah khin khual ka von si ve tikah inntek lei in cun khi luhmu i kan ti lai cu ewici chin le cuticun an kan hal i ka capo aw si ka duhmi cu kan nu kha si ko ka ti le khualtlawnnak sau ngai cang le chungkhar ngai cang i tiah ka capo ka capo mi kha an senior bik nih a tak ah ai lak le vanlawng ticket na booking ai tim cang. Kawl holh in taw ti rian rak cah lo le rak kan rak vei taktak selaw cu kan nui rak au tak selaw a Laimi lakah cun tuanbia thar bak tang lai hi. Kan speaker cu an nu kan cah piak ti na kha kei ka caah cun chim duh bikmi cu hi bantuk in inn te ah cun khual ka va simi nak hmanh in mah le inn i mah le khua i mah le bu te i thawngṭha chim hi kan nih kan i nuam deuh ko. Hotel ṭha ṭha le ei le din thaw thaw e khual zo in zohkhennak in chungkhar nai lumsa te ti te hi um hi a sunglawi khun deuh ko timi te ka van chim duh i keimah zong kai sungsak tuk hi bantuk thluachuah ka co caah. Sile Pathian bia chung kan lut hna lai i zahan i a rak ra lomi hna ca zongah ka khat hnih tein ka van nolh ṭhan lai i tuzaan ka chim laimi he zong tlawmpal nih a van i tlai pah lai caah khan zahan ah Johan thawngṭha a ngan panga relnak pakhat in 15 tiang kha kan zoh i Bethsaida tibual chung i 38 chung i a zengmi pa damnak chungin khin cawnnak kan lakmi kha a si. Mah cu chungah khan nan theih cia bangah mitcaw pawl, nachep pawl, kebei pawl, mizeng pawl kha dam duh ah cu ti dil ahcun vancungmi nih ti a rak cawl tik caan paoh ah paih hmasami kha dam si tiah dam ruahchan ah khan cuka hmun ahcun a bawh bakin an bawh hna ti kan theih ciami a si. Mah chungin mitcaw kebei ti bantuk mizeng pawl mu von zoh law an sining mi tlamtling lo an si ko hoi bantukin an dam lo caah cucaah mit an nei ko nain khua an hmu kho lo, ke an nei ko nain an kal kho lo bantukin thlarau lei zongah hin atu ah min ngei ko bu i Bible rel khawh lomi, ke ngei ko i Pathian lei ah kal khawh lomi, thlarau lei cu chim hlah, Khrihfabu biakinn hmanh ah a rak phan khawh lomi pawl zong hi kei nih cun thlarau lei mi tlamtling lo hmuh in ka hmuh ve ko. Tunai ka chim ban ka langhter bantuk in taksa lei tlamtling lomi pawl taksa lei an tlamtling lonak ruangah hna um ko nain aw an thei lo, mit ngei ko nain an hmuh kho lo, ke um ko nain an kal khawh lo. Cu kum 38 mizeng pa zong cu Jesuh he ai tong i ani a ruahchannak ahcun aho pakhat tal nin maw a ka kalpi lai i cu tidil a cawl tikah cun kai peih ve nak ka dam lai ai ruahchan na i ai ruahchan lonak lam bakin Jesuh nih khan damnak a pek. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Jesuh nih a halmi cu dam na duh maw ti a si. Phundang i chim ahcun mah pa dirhmun ah cun aw puakpi tu ka nei lo, kalpi tu ka nei lo caah khin ka sung lengmang ko, nangmah nih maw na kalpi lai ti lei na i ruat sual fawi te. Na Jesuh nih halmi cu dam na duh maw tiah khan a si i Cuticun dam na duh ahcun tho law kal a ti i cu bia zubu den a tho i a kal tikah damnak taktak a hmuh bantukin kannih zong kan i ruahchan ningpi a si lo zongah Bawipa nih thlarau lei kan zennak kan zengnak vialte kan kalhlan khawh lonak vialte Jesuh Khrih thawngin a si ahcun damnak kan hmu ko lai e timi kha zanzan i kan ruahṭimi a si. Tuzan cu Luke thawngṭha a ngan 18 chung ta a si lai. Hi Bible hi a dihlak in kanmah kong deuh lawng te kha chimmi si caah atu Luke thawngṭha a ngan 18 chung zong hi kan sining he ai kaih ngai in ka hmuh ṭhan. Luke dal 18 caang 18 in caang 27 kar. Nan rak theih balmi le nan rak rel lengmangmi kong a si. Cu chungin Bawipa nih kan sining, kan dirhmun Laimi atu lio i mi cheukhat sining he ai kaih ngai ai khah ngai in ka hmuh i cucu tuzan ah Pathian bia in thazaang kan pek ṭhan hna lai. Luke thawngṭha dal 18 caang 18 in caang 27 cun a pahnihnak cu Luke thawngṭha dal 17 relnak 20 21 a si lai. Cu pahnih ka rak rel te lai. Pakhatnak Luke thawngṭha dal 18 caang 18 in 27, pahnihnak cu Luke thawngṭha dal 17 caang 20 in 21 kar si lai. Von ka zohpi ve law cu nan lung chung tein din nawn te von ka relpi ve law ka rel khawh lomi biafang a ka harmi tete um sile nan ka bawmh ṭhan te lai mu. Relnak 18. Judah mi hotu pakhat nih a thawh i, a ṭhami saya, zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah a ti. Jesuh nih a thawh i, zeicahdah miṭha tiah na ka ti tiah a hal i, Pathian dah ti lo cu ahohmanh miṭha an um ṭung lo. Nawlbia kha na hngalh ko ṭung, na hngalh ko ṭung hna. Van va cungin siseh, nupi cungin siseh, sual hlah, lainawn hlah, fir hlah, lihchim hlah, na nu le na pa upat hna ti pei an si kha, tiah a ti. Mipa nih cun aa thawh i, hi nawlbia vialte hi cu ka ngakchia tein ka zulh lengmang cang hna, tiah a ti. Hi bia cu Jesuh nih a theih tikah, pakhat te na bau kun, zaangfahnak te vun ka zulhpiak ta, pakhat te na bau kun. Ka rel lio pi sinain kan pong ṭhumi cio zong kha von chawnhbiak ta usih. Kei zong ka bau ve rih ko, tiah von chawnhbiak ta usih. Kei zong ka bau ve rih ko. Cucu zeidah a si timi tuzan ah thukpi in kan cawng ṭi lai. Ka von peh ṭhan lai relnak 22. Hi bia cu Jesuh nih a theih tikah pakhat te na bau kun, na ngeihmi vialte kha va zuar law tangka cu sifahmi kha va ṭhet hna. Cun vancung khua ah chawva na ngeih lai. Cun ra law ka zulh tiah a ti. Sihmanhsehlaw mipa nih cu bia cu a theih tikah khan a ngaih a chia ngaingai. Zeicahtiah amah cu mirum ngaingai a si. Jesuh nih a ngaih a chiat kha a hmuh tikah aa thawh i, mirum caah cun Pathian pennak chung i luh hi a va har hringhran dah. Ka zawn ah Pathian pennak ti biafang te hi von ka cinken piak ṭhan ding in sawm kan duh hna. Mirum mi hna caah cu Pathian pennak chung i luh hi a va har hringhran dah. 25. Kalauk ṭhimka chung i luhnak in mirum mi Pathian pennak chung luh kha a har deuh. A ka harh hui. Sauma. Zeitin eh? Suama. Sauma. Suama. Suamau. Ah, ka tling hlei lo. Ka cong lengmang na ngah lo. Alright, nan theih ko i. Ah, mirum mi hna Pathian pennak chung Luka cu a har saumau tiah a ti. 27. A bia a theihmi nih cun an hal i ahodah khamhnak cu a hmuh kho khun lai an ti. Jesuh nih a leh hna i minung tuah khawh lomi hi Pathian nih cun a tuah khawh ko tiah a ti. Bible kel lomi hna ca zong zaangfahnak vun ka zulh piak ṭhan. Minung tuah khawh lomi hi Pathian nih cun a tuah khawh ko tiah a ti. Hallelujah. Nangmah nih na tuah khawh lomi Pathian nih tuah khawh ko. Na Khrihfabu nih an tuah khawh lomi na Pathian nih tuah khawh ko. American cozah nih tuah khawh lomi kan Pathian nih tuah khawh ko. Cucaah Bawipa caah cun zeizong vialte a fawi dih. Pathian nih tuah khawh lomi zeihmanh a um lo timi te tuzan zong langhter ṭhan ka duh. Cun a pahnihnak Luka ngan Luk thong Luka thongṭha 17 20 21. Luk thongṭha dal 17 caang 20 in 21. Farasi mi a cheu nih Jesuh cu zeitik ah dah Pathian pennak cu a tlun lai tiah an hal. Anih nih a leh hna i Pathian pennak cu hmuh awk in a ra lo a ti. Ahohmanh nih zohhmanh hika ah a um hih, khika ah a um khih an ti ko la an ti kho lo. Zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu tiah a ti hna. Pathian pennak cu mit in hmuh khawhmi hika ah khika ah ti si loin amah Jesuh nih chim khoika ah nan chungah pei a um cu a ti. Na chungah a um i ka chungah a um. Pathian pennak ti tikah hin a phunphun in thawngṭha chimmi hna an um. Kum thongkhat pennak zong cu aa lakmi zong an um. Kum thongkhat a dih hnu vawlei caan dongh hnu pi in zungzal chan zongah hin Pathian pennak tiin a chimmi tu zong an um. Cun cheukhat nih cun hi vawlei cung kan nun lio hrimhrim ah Pathian pennak caah rian kan ṭuan hau tiah nan theih ciami si maw mission rian kan ṭuan thlarau tlau tlaihnak ding caah tiin cu zong cu a ngah ṭhiamṭhiam. Nain atu kei ka chim duhmi cu pumpak pakhat cio ca i Jesuh a bia ningin na chung i ummi Pathian pennak a si. Zei bantuk dah si hnga timi kan ruat ṭi ṭhan te lai. Sile tunai kan rel hmasami mirum pa kong he pehtlai in zeitin me atu lio i kan sining he cupa le Jesuh an i tonnak cu ai khah in ai kaih in kan lak khawh ning salai ti na khuaruah zong har kho men. O silole hi kong hi cawnpiaktu tam pastor tampi zong nih hin an rak sermon lengmang mi na theih bal ko lai na tuzan hi na ruah lo lei lam deuh in Bawipa nih a ka fianter ning thazaang kan pek tuah lai. Sile a dotdot tein ruatṭi hna u sih law cawnnak le Bawipa nih theihhngalh seh ti a kan duhpiakmi cawngṭi hna u sih. Mirum pa na theih ciami a si. Jesuh sin a van fuh tikah a halmi cu Bawipa zungzal nunnak ngeihnak hnga zeidah ka tuah lai ti kha a si. Cu mirum pa cu midang pawl nakin tlawmpa in a fim deuh tiah ruat khawh a si. Thlarau mit tlawmpa a au deuh ti khawh a si. Thlarau mi ngai cu salo na a lungthin kha zei ruangah tiah cun a biahal hrimhrim kha zungzal nunnak caah khin a hal cang. Farasi dang pawl cu le nawlbia rumro hi an buaipi. Jesuh kha sual phawt ding rumro ah khan zeidah a palh hoi lai hi pa hi ti rumro hi a bawh bakin an bawh. Cun Bible kan zoh tikah Farasi si zongah khin Jesuh rawl ei a kawhmi hna zong an um ve tiah khin Luke a ngan pasarih ah kan hmuh khawh. Farasi inn khat ah Jesuh le a zultu hna kha rawi a kawh hna i cu lio ah nu pakhat nih hin mitthli he Jesuh ke a cintir, a sam he a hnawh, cun a ṭah len i a ke cu a hnap i chiti man fak tak rimmui chiti kha a toihpiak ti kha kan hmuh. Cu zong cu Farasi pakhat nih a dawt caah khan innka awng i rawl kawhmi kha a si. Nain Farasi pawl hmurka in mah Johan ngan pathum dah ti lo ahcun a dang pawl nih zungzal nunnak kong hi an chim tuk lo. Na hi pa hi Farasi cu si lo, mirum a si. Businessman kan ti khawh ko. Hoi dang nak in nawlbia tang i ummi Jew mi pawl nak in cun a mit a au deuh. Zeicaah tiah cun zungzal nunnak aa ruahchan. Aa ruahchanmi cu a ṭha ngai. Cucaah aa ruahchanmi a ṭha caah Jesuh sinah a va kal i cutin-cun zeitin hme zungzal nunnak hmuh ning lam si lai ti a va hal. Aa ruah ning in Jesuh nih a leh tuk lo timi cu a hnu deuh ah khan ai theih ṭhan. Jesuh nih a lehmi nan theih ko. Okay, zungzal nunnak hmuh na duh si ahcun nu le pa sualnak va tuah hlah. Va cung i pa duh hlah, nu cung in nu duh hlah, na nupi cung in. So na nu le na pa upat hna, lihchim hlah, lai hnawn hlah tiah cutin Jesuh nih a ti. Mah tikah khai mirum pa nih a lehmi hi kanmah Laimi nih kan ruah tawnmi he ai khat ngai ka hmuh. Ka nolh ṭhan tuah lai a chimmi cu hi nawlbia vialte hi cu ka ngakchia tein ka zulh lengmang cang hna tiah a ti. Cu vialte cu ka ngakchia tein ka zulh lengmang cang a ti. Zeitin Laimi he nai lak ning si tiah na van ruah kho me. Van ruah ta. Cu pa cu Jew mi salai timi ai fiang. Nawlbia tang i ṭhangmi pa a si. Israel pawl nih Pathian an biak, Pa Pathian an zumh. Cucaah nawlbia nih tuah u timi hi an rak tuah lengmang bantuk in kannih Laimi zong hi atu i a rami vialte Lai in atu i thawngṭha hi holh in Lai holh in a theihmi vialte zakhat ah 99 cu kan ngakchia tein Khrihfa timi biaknak in a ṭhangmi kan si ko rua tiin kei cu ka ruah khawh. Khrihfa biaknak cun kan rak ṭhang caah hin Khrihfa biaknak nih chuahpimi phung vialte kan i ziak tuk cang. Kei zong ka ngakchia tein ka nu ka pa Khrihfa a si caah automatic in Khrihfa ka si. Ngakchia tein nu le pa nih Sunday school a kan kalpi. Ngakchia tein Sunday school i a kan cawnpiakmi Jesuh kong kan rak theih peng. Ngakchia tein zarhpini ah pup phung a si. Pup tikah cun daite ṭha te ṭhut ding a si. Thawhlawm kholh caan ah thawhlawm pek ding a si. Hlasak ding a si. Cheura cheu kha pek ding a si. Kum tlin tikah tipil in ding a si. Tipil in hnuah Bawipa thi le sa Bawipa zan te ei khawh a si. I atu i Khrihfabu nih kan ngeihmi kan zulh lengmangmi phung vialte hi nihin ni tiang i ai zulh leng a zulh in a ziak tuk cangmi kan tam tuk cang hi. Cucaah pei cheukhat cu amah le amah zong hawi bantukin zu a ding lo, lai a non lo, hawi bantukin nu le pa sualnak tuah lo, engthong i zungah phauh pian lo ti ko seh. Khai tikah mah le mah ka za cang, zungzal nunnak ka hmuh cang, khamh ka si i ka hrin ṭhan cang ti ai ruahmi Laimi an tam hrimhrim lai ka zumh ko. Khanak in a fiang zong ka chim ahcun hrin ṭhan taktak rih ṭung loin mah le mah a hrin ṭhan cangmi ah a ruahmi Laimi an um hrimhrim. Khrihfa timi biaknak phung kan ngeihmi chungah a rak ṭhangmi kan si dih caah cu Khrihfa timi biaknak chung i a phung vialte kan theih ngai cang hi. A ziak in kan ziak tuk cang hi. Tuzan i rami deuh cu nan si lai lo, nan nih cu thlarau mit au deuh le ṭam hal deuh mi nan si ko lai. Khrihfabu zong ah hin crusade an tuah tikah hin ka zoh lengmang i cheukhat Khrihfabu hna cu voi hnih, voi thum, voi li hna a kan sawm, a kan nolh ṭhan lengmang mi Khrihfabu zong ka hmuh ko nain a tlangpi tutan rami vialte zong nanmah le bu cio a si ko lai. Hoi zoh law crusade kan tuah tikah hin a kai tawnmi deuh lawng te an kai. A ra bak lomi pawl a hrin ṭhan lomi hna caah pastor te hruaitu hna nih anmah zawn ruah i crusade tuah piak zongah a ra kil lawng kha an ra peng. Hrin ṭhan piangthar lomi hna pawl ruahchan in speaker hna kha khamnak thawngṭha kan cawnpiak tuah request tuah zongah khamh a si cia deuhmi lawng kha ra peng hoi. Nan theihthiam ko lai ka chim deuhmi. Mah le mah hrin ṭhan cang rua tiah ruah in taksa mit in von zoh ah hin hawi bantuk zudin lai nawnpi a sual ciamami le an si fawn lo. Nain thlarau lei ah le piangthar taktak maw tiah le hrin ṭhan rih lomi pawl hi Khrihfabu le innchungkhar ah buaithlak taktakmi phuai pawl an si. Kha bantuk minung Khrihfa upa hna an ṭuan, kha bantuk minung hruaitu hna an van si le bang in cu a buaithlak tuk lawlaw si. Zei ruangah? Hrin ṭhan rih lo caah chunglei ah thlarau an nei lo, Jesuh an nei lo. Jesuh an nei lo tikah hin a ruahnak le a nunning hi lawki mi he zeihmanh ai dang lo. Ai dannak pakhat te cu Khrihfa timi biaknak phung a zulh cu lawng khi ai dang. Nain khai nawlbia le phung le lam zulhnak ning khamhnak kan pek lo. Nawlbia pahra nan theih cio dih ko. A pakhatnak in palinak cu Pathian le minung karlak ah Pathian min ning cang lo hmang lo ding, Pathian biak lo ding, sia ser lo ding. Nain panganak in pahranak paruk ca cu minung le minung kar ah lai nawl lo kong, mi hna chuah lo ding kong, lih chim lo ding kong, nu le pa sualnak tuah lo ding kong, nu le pa upatnak kong, mah nawlbia pahra ah hin a hrimhrim a von ruah ta. Bawipa nih Jew mi pawl nawlbia pahra a pek lio hrimhrim zongah khamhnak hmuhnak caah cun tu raithawinak a si. Kan theih ciami a si. Sual ngaihthiamnak caah cun do a tlami tu kha raithawinak pek a hau. Nain nawlbia pahra chungah tu raithawinak ai tel lo. Pathian sin i sual ngaihthiamnak caah cun do a tlami tu raithawinak thawng lawnglawng in a si. Jew mi pawl cheukhat an mitcawnak a nawlbia pi bak kha ka zulh khawh ahcun Pathian he remnak ka sualnak ngaihthiam ka si lai i zungzal nunnak ka co lai tiin ai ruahmi an tampi bantukin nihin ah Laimi chung zong Khrihfa timi biaknak chung zarhpini voikhat te pumh cheu ra cheukhat te pe pumh service caan i service a kan suai piak ning te caan te hoi mannak meeting um caan i meeting te von kai le ṭuanvo ce hoi ṭuannak thawng men i khamh co ding phun in ai ruahmi zaangfah ngai an si. Cucaah Khrihfa biaknak phung zulhnak nih khamh a pek lo. Nawlbia pahra zulhnak nih khamh a pek lo bantukin khamhnak cu Jesuh thawng lawnglawng in kan hmuh khawhmi a si. Khamhnak cu Jesuh Khrih lawnglawng a si. Hallelujah! Mah ca Jesuh dah ti lo ahcun nan theih ciami si atu ka chimmi a thar pakhat hmanh um lo. Pathian he remnak zungzal nunnak lamdang a um lo. Khrihfabu dang dang te bia kan hal tawn i cawnpiaknak crusade kan van tuah tikah a donghnak zan ah Q&A ti bantuk hna zong nan hmuh pah lengmang ko lai. Speaker pawl sinah khin bia an hal tawn tikah Chiakhuat upa pawl an ka hal tu ka hal ṭhan tawn. Ka pa, nangmah le nangmah hi kham ka si cang tiah nai ruah maw? Van kai lai maw tiah nai ruah maw tiah hin cuti tete cun i nuam pa in ka van hal tikah ahohmanh hin kaa fiang lo timi an um lo. Ka hmuh balmi minung pathum lawng hi kai fiang lo an ti. Cu chungin pahnih nin cun hell ka tla bak ko lai tiah ai ti bak ve. Anmah le anmah ziah ka sual tu te. Ka pa nih ka chimh le sualnak tuahmi paoh cu hell tlak lai tiah a ti caah hin atu hi ka sual a ti. Zei bantuk na sual? Aw ṭhatlonak cu ka theih ko bu ka tuah lengmang ko cu te ti khan amah le amah a ṭhatlonak ai theih caah cu ka ṭhatlo man ah hell ka tla ko lai ti ai ruah. Cucaah kei cu hell ka tla bak ko lai ti. Cu pa cu Khrihfa upa a ṭuan an Khrihfabu ah khin. A lungthiang ngai le uar um ngai. Cu nih cu a langmi cu aw anih zong hi kan fel ahcun van kai khawh lai ti phun in ai zumh ve ko hi ta ti le in khin kai, kai fiang ve khamhnak a fiang lo ka ti duhnak cun a dang pawl nih an timi cu ah kum 18 in thok in tipil ka in cang ko van ka kai ko hnga lo maw ti a ka timi zong an um hoi ka kai ko hnga lo maw tiah hin Laimi ruahnak ah tipil in ruangah Khrihfabu ah tel ruangah upa na an hei ṭuan ruangah Bawipa thi le sa ei lengmang ruangah Khrihfa biaknak phung nih hin zungzal nunnak kan pekmi a si lo zia nan theih cia. Tipil in ruang i van kai ding selaw kei cu voi nga ka kai men lai. A ruang cu Tahan ah ka pi le ka pu inn ah ka um i an i telmi Khrihfabu ah Mizo Khrihfabu si Tahan ah Camp an tuai ramlak ah ni sarih chung camp ah ka va i tel ve. Mizo holh le ka thei lo. Ka hei ṭhu sawsawh i ka ti kan rawl ei caan ka hei ei ve i crusade camp a van dih bak ah tipil in duhmi paohpaoh kha mah le towel cio in khan i tlar kha si line up tuah kha si. Cu tikah kei zong ka hei line up ve. A ruang cu ka kum zong tling ngai cang i kha tikah tipil in van kainak bantuk ah khin ka hei ruah ve le mu a sullam zong ka fiang fawn lo. Cuti cu keimah le phan cun tipil cu a kan pek. Ka von inn ka von chuak. Ka chung le ka cing ka ruah cu an kan lawmhpi tuk. Ei kan pa te piang thar cang hi tiah an kan lawm. Ka pu le bang cu a nuamh khawh ning cu angki thar laksawng ka cawk piak. Cun a hmai zarh ah follow up tian tuah ṭhan i mah hna bu nih hin Kalaymyo ah cang hmun dang ah kha ve la lo maw kan ti. Okay, ka va chan follow up program ah cun zarhkhat va ngai ve. Zarhpi zing ah nga kan pakhat ah tipil innak survey an tuah ṭhan. Cuticun ka va tlar ka va line up ṭhan i a voi hnihnak ka inn ṭhan. Kham na ngamnak ka nei lo. Ka inn ahcun khamh ka si hnga lo maw ti mah le mah hnemhnak men si. A voi hnihnak ka va inn ṭhan. Zokhua tanghra ka kai kum ah ka va phan ṭhan. Ka papi sin ei hnu ah Zokhua ah Bawipa thawh lai ah tipil in duhmi vialte min pe u an ti. Ka min kai pe ṭhan a voi thumnak. Ka vialte ka rel ah hin Khrih Jesuh ka cohlan i tipil ka inmi voi nga a si. American ka phan ka voi kha ka in rih. Seattle Washington ah a ka petu siapa le bang cu a lungmui cu cheukhat na theih mala sia Israel Thang si. Cuticun tipil ka van in bak ama crusade ka piang thar rua ti ai rual a lunghmui tuk i a thaizing zarhpini ah caan tlaitu ah khan a ka khinh colh. Pa sut pawl zuarnak a ka kalpi khot angki ṭha tak laksawng a ka cawk piak rih. Ka piangthar rua ti an ka ruah. Salo keimah le keimah hnemhnak men ka rak si. Cutin ka tuah hin khamh ka si hnga lo maw ti bantuk men khamhnak kai fiang lo. Zungzal nunnak simi Jesuh ka rak co lo. 2012 November ni 24 lawnglawng ah Jesuh Khrih a tak in ka rak co. Ka tuahser man a si lo, ka rawl ulh man a si lo, tipil kan in ruangah si lo, pup kan fel ruangah si lo, cheura cheu kan pek lengmang ruangah si lo, a thisen i vailam cungin a kan tlan i a kan khamhnak a thisen thawngin khamh kan si. Hallelujah! Kan sualnak ngaihthiam a sinak cu Jesuh thawng lawnglawng i si, lamdang a um lo. Thil dang kan tuahmi ṭhatlonak, zei bantuk ṭhatlonak si zongah kha bantuk ruang zongah hell kan tlami si lo. Jesuh a ngei lomi pawl he an tla ko lai. Khamh co lomi cu hell an kal ko lai. Cu ve bantuk in khatalei ah zeitluk in na fel i Khrihfa biaknak phung na ngakchia tein na zulh khawh zongah Khrih Jesuh na nei lo na hrin ṭhan lo ahcun hell na kal ṭhiamṭhiam ko lai. Khrihfa phung le lam nih a kan khamh lo, Jesuh nih a kan khamh. Pumhfelnak nih a kan khamh lo, Jesuh nih a kan khamh. Cheura cheuka kan pek felnak nih a kan khamh lo, Jesuh lawnglawng a kan khamh. Jesuh lawnglawng hi zungzal nunnak a si. Cucaah kan nunnak ah a har bikmi, ngeih a herh bikmi Jesuh Khrih ngeih hi a si. Thil dang vialte nakin Jesuh ngeih hi a biapi bikmi a si. Kan nuva cu kan chimh lengmang i nu le pa tampi zong thazaang ka pek tawnmi cu na fanu hi siangṭha kaiter in na fapa hi siangṭha kaiter i degree sangpi na lakter khawh lo hmanh ah a million in chawva na rota khawh lo zongah Jesuh na rota khawh ding a biapi ka ti tawn. American dollar income motor than ah rota khawh zongah Jesuh kan rota khawh lo i kham an co lo ahcun kha vialte an ngeih zongah an thi tikah hen tla ko lai. Cucaah a biapi bik a simi zungzal nunnak cu Jesuh ngeih ding ah a si. Mah ruangah Jesuh chimh i nan rel lengmang i nan cawn lengmang mi cathiang a dih lai keimah kong a si a ti. Nunnak hmu duh ah cathiang cu nan rel i nan cawn lengmang ko nain ka sin ah rat cu nan duh lo a ti. Atu mirum pa zong cu kha bantuk a si. Jesuh Khrih co i Jesuh Khrih ngeih i Jesuh Khrih hnu zulh dingin Pathian nih a kan tinhpiakmi a si. Kan nunnak a hram thawk in biak Genesis in biathlam tiang a hram thawk in a dongh tiang Pathian nih a rak tinhmi vialte Khrih thawngin a ser i Khrih caah sermi a si. Khrih thawngin tlinter ai tim. Cucaah Jesuh hi kan zeizong vialte a si. Kha mirum pa zungzal nunnak kha vialte ngakchia tein ka zulh cang na ti tikah hin phundang a chim ahcun amah a tuahsernak kha a ṭhatnak kha a felnak kha amah le amah ai bochan mah tuahsernak rinhmi phueh ti a ngah. Pathian hmai ah thlarau kan kal hlan tikah ṭihnung bikmi cu ka ṭha ko rua tiah mah ṭhatnak mah tuahsernak i bochan sual hi ṭihnung taktak mi si. Thlarau lei ṭhanchonak a kan don hram hmasa bik cu ka za pah ko ti ruahnak hi si. Nihin ni tiangah Bible sianginn ah kum zeizat kai zongah zei bantuk degree ngei i Pathian rian ṭuan i zeitluk service a rau cang zongah Pathian mithmuh ah patling taktak kan um kho lo. Vawleicung kan nun chung za ah za Bawipa nih a duhmi pawl kan hngalh dih kho lai lo. Za ah za Pathian nih a kan duhpiakmi nun kan phan kho lai lo. Ṭhancho chap lengmang dingah Bawipa nih kan duhpiak. Thlarau lei ah nun ṭhang dingin Pathian nih kan duhpiak. Kham kan co i na co hnu zongah hin Pathian nih an tinhpiakmi puitlin nun thlarau kha nun za ah za na phan dih lo ka phan ve rih lo ko ka nau. Cucaah kan i za rih lo hohmanh. Nain Pathian rian na ṭuan caah Bible zeimalo zat maw voi zeizat maw na rel khawh cang caah rawl te na khawh lengmang cang ruangah biakinn na phan lengmang i peknak le na fel pa ruangah ka za cang ti ruah sual hlah. Cu na ruahnak na ngeih ni in na ṭhan hi a tawp sual lai. ṭhancho a kan dawntu bik hi kan miphun a si lo, na Khrihfabu a si lo, na ṭhanchonak an dawntu bik hi Satan tukforhnak hi number one si lo, nangmah na lungput hi a si. Nangmah hin a si. Cucaah nihin ah zumtu tampi thlarau lei ah Jesuh nih a kan duhpiak ning in za ah za Khrih nung a zulh khomi kan tlawm tuk hi. Okay. Nang na ruahnak ah nawlbia cu ngakchia tein zulh cang a ti caah Jesuh nih a ti. Cuti si ahcun na ngeihmi vialte kha va zuar law lai ai sorry Mathai chung i a ṭialmi le bang cu hitin si. Hika cu ai tel lo Luka cu hi kong hi Mathai 19 a um. Mathai 19 relnak 16 in 26 ka zong hi kong ṭhiamṭhiam a si. Mathai chungah Mathai nih a ṭialmi cu patling si na duh ahcun ti biafang ai tel. Patling si na duh ahcun na ngeihmi vialte zuar law cun misifak ṭhenh hna law cu hnu ah ka hnu ah rak ka zulh te ti. Patling si na duh ahcun na neimi zuar cun ka hnu rak ka zul a ti. Cu tik ahcun kha mirum pa a ngaihchiat cang nan theih ko. Zeiruangah tangka a nei a rum caah khin ngaihchia tein ai ruahchan ning in khamhnak lam zungzal nunnak lam kha Jesuh nih a chimh ko nain a cohlan lo kha. A biahal ka zungzal nunnak co dingah zeidah ka tuah lai a ti i nawlbia a ti ka zulh cang a ti. A pahnihnak ah na ngeimi zuar mi sifak pek rak ka zulh a ti i a tuah kho ti lo ai. Cuticun ngaihchia ngai in a kal. Jesuh nih a ti, mirum mi pawl Pathian pennak chung i luhnak i cun kalauk thimkua chung i sorry thimkua chung i kalauk lu hmanh khi a fawi deuh a ti. Thimkua chungah kalauk nganpi lut hi a fawi deuh nai kha bia hi vun ngai ahcun a si khawh lomi bia bak hi a lo. I mean a si kho lo, sorry, ka bia ka bia ka bia chim ka ba palh sual. Kalauk cu a ngan tukpi a si. Thimkua cu mit ṭhalo le bang hi cu a hmu man kan hmu kho ti lo upa nih sak ahcun. Thimkua cu a fate cu tluk a fate a kua chungah zeitin me kala ukpi cu a lut khawh ne lai. Cucaah kha bia a chimh tikah a zultu pawl nih kha bia a theimi nih an khuaruah a har. Cuti si ahcun zei bantuk minung me ho me kham a co khawh lai, a har tuk cang lai cu te tiah khan an ti. Mah caah Jesuh nih a let i minung tuah khawh lomi kha Pathian nih tuah khawh ko ti. Biafang dang sullam dang kan chim ahcun hi kong hi minung nih tuah ding si lo, Pathian nih tuah ding si a ti. Hihi minung rian si lo, hi Pathian rian a si ti. Hallelujah. Pathian in a tuah dingmi kha amah nih tuah te lai caah minung nih kanmah te kan i khamh khawh lo caah Pathian nih kan khamh te lai i cu a kan khamhnak cu a fapa thawng a kan pekmi zungzal nunnak cohlan ding lawng kha minung kan rian a si. Atu i mirum pa i a sining a problem ka ti lai cu a poinak cu a tangka ngeih hi a si lo. Tangka nak in sorry Pathian nak in tangka a duh deuhmi a problem a si. Von ruah law cu mirum papi thinlung chungah thimkua tia hmanh Jesuh Khrih ca le Pathian caah ai ong duh lo. A lungthin a pit bak ti a fiang ko. Ka nol ṭhan lai. A thinlung chungah Pathian nakin tangka a duh deuh. Jesuh nih lam a hmuhsak i ruahnak a cheuh zongah a duh ti lo. Zeiruangah a neimi a tangka pawl kaltak ding a siang ti lo ai. Jesuh nakin tangka duh deuh. Pathian nakin tangka duh deuh. A thinlung ram ah Pathian caah innka ai ong lo, a pit bakin a pih. Thimkuat tia te man a on duh lo na Jesuh nih fian ding a langter cang. Khai mirum he hlei lomi kan tam tuk hi Laimi lakah. Atu zong hi von zoh u. Pathian nakin dollar a duh deuhmi Laimi cu kan tam tuk cang. Pathian nakin inn ṭha, Pathian nakin motor ṭha, Pathian nakin hnipuan ṭha a duh deuhmi kan tam tuk cang hi. Pathian nakin phone zoh lengmang, tuai lengmang ai nuahpimi an tam tuk cang hi. Pathian nih pekmi mithmai ṭha nakin minung sin i thangṭhat kawlmi, minung hmai i mithmai ṭha a kawlmi kan tam tuk cang hi. Cucaah cu mirum pa hi a ngaihchia ti kan hmuh. Zeiruangah tangka a nei nain Pathian a nei lo. Nawlbia a nei nain a chungah daihnak pek taktaktu Pathian a nei lo. Amah bantukin atu kan chan ah hin tangka ngei ṭung i Jesuh ngei lomi zumtu Laimi kan tam tuk cang hi. Pathian min hmuah cu zumtu hman si lo kha hna pawl khi. Inn ṭha ngei ṭung i Jesuh ngeih lo. Biakinn ṭha ngei ṭung i bu chungah Jesuh um lomi an um len cang hi. Cucaah tangka ngeih ṭung i Jesuh ngeih lo phuai pawl ca, inn ṭha ngeih ṭung i Jesuh ngeih lomi zeitik hmanh ah lawmnak an nei kho bal lai lo. Daihnak an nei kho bal lai lo. Ngaihchiatnak in an nun i khah peng ko lai. Zeicaah? Daihnak bawi cu kan Jesuh a si. Jesuh lawnglawng nih daihnak phi taktak a kan pek kho hi. American dollar nih a kan pek kho lo. Bawipa nih fiannak kan pek ko seh. Nu le pa vialte na upa lungfim lawng te nan si. Laitlang kan sifak tuk ruangah hin Malaysia hna le Delhi le rami nan si ahcun India na kan kal i refugee dirhmun in ram thumnak kan kal ahcun hi tluk in sifahnak dirhmun in kan luat lai i kan i ning deuh hnga lo maw, kan i lawm deuh hnga lo maw ti ruahchannak in heh chat ti kan i zuam i tangka ngeih lo zongah mi cawi chom bak in Mali hna kan ra. UN hna in he chatia sok a duh cio in kan rak i zuam cio mi kan bawa cio kha von America ka phan ahcun kai lawm deuh hnga, ka ngam deuh lai ti phun in. Atu hi America na phan ah kum zeizat se cang hi, na hna ngam le ngam lo, na lung dai le dai lo, daihnak na nei le nei lo hi nanmah te nan thei ko. Inn chungah Jesuh, nunnak ah Jesuh hmunhma lak lo ahcun, Jesuh hmunhma pek lo ahcun zeitik hmanh ah daihnak na nei kho bal lai lo. Zeitik hmanh ah lawmhnak na khah kho bal lai lo. Cucaah na herhmi hi dollar number one si lo. Na herhmi hi motor brand new si lo. Na herhmi hi Jesuh a si. Laimi nih kan herhmi hi Jesuh Khrih a si. Hallelujah! Kan bu nih kan herhmi cu Jesuh hi a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Na fale zong nih an herhmi cu Jesuh hi a si. Bawipa nih fiannak in pek ko seh. Kan pong ṭhumi cio tete vun khan usih. Kan herh bikmi Jesuh Khrih a si von ti ta. Kan herh bikmi Jesuh a si. Cu Jesuh Khrih nih kan thinlung innka a kan kingh. Jesuh nih hi bantuk in nun sivang, ngaihchia, buai riangmang in thlarau lei ah lungthin zawtnak he thlarau lei zaw in nung rawkralpi in chungkhar buai lengmang in kal peng dingah Jesuh nih an duh piak lo dakaw. Jesuh nih damter an duh he. Cucaah pe tuanpi si Jesuh nih na thil a rit tuk in na re thei tuk ahcun ka sinah ra ko ti. Dinhnak kan in pek lai, rest kan pek lai. Na thilrit vialte kan in ṭhumh piak lai. Na ngaihchiatnak vialte lawmnak kan pek lai. Na zawtnak vialte kan damter lai. Ka seinam cu bei a nuam tu tiah Jesuh nih a ti. Cucaah Jesuh nih damter an duh i daihnak pek an duh, dinhnak nun pek an duh, duhdin nun pek an duh caah na re theih ahcun ka sinah ra ti. Si ahcun khuaruat ding le biahal ding ka nei ve. Na lungthin dihlak Bawipa lei kar hlan khawh lo ding in zei nih dah an don? Mirum pa Jesuh hnu rak ka zulh ti Jesuh nih a ti tikah mirum pa cu a tangka nih khan rumnak nih khin Jesuh hnu zulh khawh lo ding a dontu kha a si. Ka nolh ṭhan dih tuah le a hlan cu ka chimh bal ko in ka theih. Tangka ngeih hi sual a si lo. Rum hi sual a si lo. Bawipa nih thluachuah a kan pek ahcun tangka kan nei kho kan rum khawh. Nain tangka ngeih hi sual si lo i tangka duh hi sual a si. Pathian nakin tangka duh deuhmi pawl, Pathian nakin thilri ṭha, inn ṭha, lo ṭha, motor ṭha duh deuhmi pawl, Pathian nakin vawlei thil duh riangmang i a tlaihchanmi kha sual a si. Cu ning khan dakaw mirum pa Jesuh hnu zulh ti loin a dawn cang cu. Nihin ni ah thlacam lo dingin aho nih me meithal in maw na cal ah hin na cam bak ah kan kah lai an in ti ma? No. Na Bible rel khawh lo dingin na fale nih maw nan Bible in thu khat lengmang in rel khawh lo ding an in ti maw? Pathian hmai ah khup bil lo dingin le Khrih hnu zulh khawh lo dingin aho hmanh nih hram hram in an in don lo. Nangmah tein na lung duhnak na zulhnak nih hin Pathian lei kal khawh lo dingin nangmah te nai phihkhat lengmang nang si. Cucaah ka chimhnak a si. Na nun Pathian lei kal hlan khawh lo dingin an in dawntu bik hi midang a si lo, na lungput a si. Jesuh Khrih kan zum lai maw, zum lai lo timi cohlan hi kanmah duhthim a si. Cucaah zahan ah ka chimhnak vawlei cung i a zaw bikmi minung phun the most disabled person is a negative thinker a timi bia ning in cohlan duh lomi lungput a neitu hi vawlei cung ah mitlamtlin lo bikmi nunzia an si. Cohlan duh lo lungput, positive lungput ngeih lomi, cohlan duh lomi, zeipaoh te a kalh lei le a doh lei rumro in kei zong hlan ah Khrihfa upa hna ka rak ṭuan i Khrihfabu hna zongah siseh rianṭuanṭi hawi dang tete ministry dang ka bawmnak siseh khuakhan lairel ṭihnak an kha bantuk minung phun tete pawl hi ka rak hmuh bal ve ko. Negative thinker, negative lei a lakmi hawi nih ṭhatnak lei khua ruat ahhin anih nih zeitin maw ti hin doh ding rumro khi ai tim. Tahchunhnak te crusade tuah hna usih ti ahhin zeime kan rian le kan khai he rian ṭuan hi tluk kan thabat lio ah kan tho kho lai lo a ti. Khrihfabu budget nih le a tlawn fawn a ti. Tuah man tuah hlan ah si khawh lo ding in khuaruanmi phuai pawl. Cu khuaruannak nih dakaw a nunnak kalhlan khawh lo ding a tuahmi a si. Zaw taktakmi lungput ngeimi pawl rawl hmanh ulh hlan ah hin rawl kulh ahcun ka celh bal lai lo, ka si kho lai lo ti phunphai in tuah hman tuah hlan i si khawh lo ding in ral hman doh hlan in a sungkhan ciami lungput kha dakaw cu lungput kha dakaw Bawipa he a kan hlattertu a si. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Cucaah ko ka nau fiang te ka van chim lai. Na tuah hlan ah hin lungdong hmasa lai ci. Thok man thok hlan ah khin ngol ding i tim lai ci. Cucaah Jesuh Khrih thawng in cun kan tei ko lai. Hallelujah. Bawipa thawng in cun kan kal hlan khawh ko lai. Hallelujah. Cucaah nangmah ṭhawnnak i bochan in Khrih in a hnu zulh dingah a kan auh lo. Na thilti khawhnak i rinh in na sining zoh in na fimnak in amah Jesuh hnung zulh ding in an in sawmmi an kawh auhmi na si lo. Thlarau ṭhawnnak Pathian tu bochan i Khrih hnu zulh ding in a kan kawh auhmi kan si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cucaah pei cu bantuk lungput a pitmi innka ong lomi pawl khi Pathian pennak a simi thlarau rianṭuannak ṭhawnnak an nun an teh kho ti lo ai. A pahnihnak ka van relmi ah Pathian pennak hi zeitik ah dah a tlung lai ti nan ti te lai cheukhat nih an hal te lai mit in hmu khawhmi cuka hika ah tiah khin a si lai lo ti. Nangmah na chungah nanmah chungah hin a um lai ti. Makha bia khi Thiang Thlarau a tak in a comi lawnglawng nih a fiangmi bia a si. Thlarau a co lomi nih thlarau rianṭuannak an i fiang lai lo. Thlarau a comi nih a nun ah a ṭhawng tukmi Pathian thlarau rian a ṭuannak thawngin Khrih thawngin hnangamnak a nei, Khrih thawngin lawmhnak a nei, Khrih thawngin lungdaihnak a nei i cu a neimi a nunnak thlarau nih pekmi Jesuh nih pekmi hnangam daihnak in Khrih he an kalṭi an tlonlenṭi caah an nun von zoh ahcun hnangam takin zeizong vialte cungah lungsi hnangam tein a kal han khawh. Hitihin ka van chim tuah lai. Pathian khamnak Jesuh Khrih ka cohlan ah tangka zong tampi ka nei bal ko. Ka chim zungzal bantukin misual mi hrokhrawl pheka mi lawng ka sa tama ka rak si ko. Zan khat ah hin American dollar thong 40 cung ka rak miak bal ve ko, miak chan ka nei ve ko. Ka zong ka chim bal hlan ah tangka kan van nei tikah hin tangka pungpi hmai ah khan ka van tei liu caan te maw chikhat cu a van ka lawmhter ve ko e. Nain Jesuh nih pekmi lawmhnak le tangka nih pekmi lawmhnak tah awk a um lo. Ai dang tuk hringhran. Ma cu ka nunnak a hmasa bik in Pathian thlarau ka cozan, Jesuh Khrih ka cozan ah ka chuahka in mah ni tiangin ka teh bal lo ka co bal lomi hnangamnak, daihnak, lawmhnak bakin a khah ko. Sui le ngun hmuh ruang i tangka hmuh ruang i lawm si lo. Chung i bak ah khin keimah nuampi in kai nuam. Keimah lawmpi in kai lawm. A nuamh khawh ning hi cu vancung khua kan phan tik i kan i nuam tuk lai dingmi khai van nun bakhat ko ka van lawhter cu a nuam tuk hringhran. Mi kip hi coffee i dang bantukin pek ka duh tuk hna. Bawipa nih pekmi lawmhnak le daihnak nun ngeih hnu i karhlan nun hi cu ti khuaruahhar bak in a nuam. Mah zan i thawk in nikhat hnu nikhat inn ka um zong ah hin suitlang le nguntlang pi a co bantuk pi khin ka mithmai hi ai nuam peng. Cuticun kai nuam tuk ka inn ah ka va tling i va va tlung i zan thlarau ka co hmasa zan Jesuh ka co zan te mu kan nu cu ka va kuh kai nuam tuk nak ah hin mah hlan vialte i khi ka rak co bal lomi feeling lawmhnak hi ka von co ka von hnap i kan nu nih khuaruahhar tuk deng ṭheo ka zoh a beng kha van nuai pa na zei dah ti a ka ti ka dawt Bawipa dawtnak ka teh ve cang tu zan Thiang Thlarau ka co i Bawipa nih Jesuh Khrih ka co ve cang hi tiin lungtho thanuam takin excited takin ka van chimh a van ka zoh le kan zoh te lai cu ni zeizat na khan lai timi hi a mawh lo ka rak hlenmi voi tam tuk ka hrokhrawl tuk i zu maw na phiat lai keimah kuak maw na hlon lai keimah voi tampi a ka ti ei law nangmah cu kan sian bak lo i ka dawt tukmi te na si i zu tu hlon ko ning kuak tu phiat ko ning ka ti bia nai kam maw kam Pathian hmai le ka hmai ah kam kam biakam kai foih ve ning maw misual pawl well mi hrokhrawl ka van ti lai maw thlarau le ai biatak lomi pawl hi number one biachimh an i fawi tuk number two defend an thiam tuk number three a hmaan tukmi bantuk bia el an ṭhawng tuk ka rak si ve cuticun ka rak hlen lengmang ko kua kai phiat cang zu kai sum cang ka ti zong ah hin a thli tein ka zer tuk ko ka rak tong ṭhiamṭhiam ko caah atu mah tan i ka nun ka van i thlen zong ah a ka zumh lonak a si a mawh ve bak lo nain i titir si ti lo ai titir si ti lo a tak bak in Thiang Thlarau thawng in cu ni in thawk in nihin ni tiang a nuam khawh ning cu kan nih nuva Pathian kan rian kan ṭuan ka in kan si a fak tuk ho man kan thei ve rih lo cu tikah sawmtu zong ngei hlah sponsor zong ngei hlah Khrihfabu zong la kha pek hlah ko kanmah ṭuan te kan ṭuan i kanmah kal te kan kal i tangka zong kan nei lo zafang fang te Bawipa nih kan pek cu lio ahcun mi nih sawm ruang kal ka si lo nan sinah ka ra lai i thong na ka chim khawh lai maw ti bantuk a hal bak kan hal chom a hau cu aho man kan theih rih lo si tikah ṭuan ka tikah cun zotung ka hawipa pakhat nih state dang i zotung pawl sinah a ka chawnhpiak e ka hawipa pa te nih thong ra chim duh ko nan sinah pastor nan ngei lo i a ra ve lai a ngah lai maw ti bantukin contract kan tuah piak i cuti te cun mi sinah mithmai bi tein ka ti lai maw zaangfah nawl i va tlawngmi kan si anmah nih an kan sawmmi si lo caah hin keimah nih va kal hnawhmi ka si tikah ra ko an ti zongah hin lansiah hi mah te bak in rinh si Cuticun thlakhat hnu thlakhat kan tikah tangka kan nei ve lo tikah vanlawng man hmanh ka nei lo caan voi tam tuk. Kirnak man ka nei lo caan voi tampi. Bus te hna he ka rak kal. An theih thiang lo. Bus i 70 lawng si i tlanglawng zong 70 lawng si i USB na hel khawh. Map ka zoh i internet ka zoh i cuticun Atlanta, Georgia le Garden City, Kansas ka va kal lio ah Ni thum le zan thum bak ka rau. Zarhpi zan lei ah kai thawh i Atlanta Georgia caw ni thum zan mui lai ding ka va phan. Bus kha voi nga hrawng kai thleng. Bus station ah suimilam pathum li na ka hngak caan zong um ve ko. Bus a citmi pawl hi homeless deuh le setawng deuh mi pawl lawng te kai ka ṭih pah tlawmpal cu. Cuticun ka rak kalmi a tam ngai ka ti bia tangka kan neih lo ruangah lansi kan neih lo caah hin Khrihfabu rak ra ko ti zongah cuti si ahcun vanlawng man te ti awk le ṭha lo an ka sawmmi si lo i kan rak tep law law si 2013 14 song kan ṭuan ka cu bang tlanglawng hna zong kan rak chit rak fawi ve lo nan chit bal mak lo America nan phah hnu ahcun nan nih cu thluachuah tuk tikah hin budget ngai tiang in dirhmun an phan bal lai lo mi tlawm u te lo Pathian rian tuan bus cit balmi ka theihmi minung pakhat um ve a thi cangmi Dr. Hei Vung an sinah ka va tlong lio ah Reverend Doctor ahcun tangdor nun a neimi ka uar takmi ah pakhat a si ve ani hi. Cuticun a tangdor bak ve ani hi mi toidor nun bak ngei i a ka dawt bak ve. An sinah voi hnih ka kal bak i a thi hlan ah covid hlan ah ka ti bia. A konglam tete zong van chim keimah sin in kan van chim lo. Indiana le an khua kha voikhat bus in ka ra bal ti a chimmi te ka theih bal. Cu zong cu khi phorhlawtnak ka chimmi si lo i keimah bantuk si lo. Kei cu voikhat si lo e siapau ka lung chungah chim ka duh nain ka ningzak pah le mah cu lio ka chim ngam ti lo. Kan rak harsa tuk. Kan rak harsa. Voikhat le bang cu inn man pek ding hmanh kan nei lo. Thla dih. Thaizing kip tu cun thla dih ning a chungah pek ding a si. Kan ngei lo. Ka pi le ka pu sinah tangka cawi khawh a si. Khrihfabu sinah bawmh hal i tangka cawi khawh a si. Unau hna sinah cingla ruachan hna sinah bawmh hal i tangka cawi khawh a si. Nain aho sin hmanh ah cawi kan i tim lo. Cuticun kan nu thla kan cam. Tangka cu kan hmuh colh lo nain hnangamnak in kan khah. Lawmhnak in kan khah ṭhiamṭhiam. Inn man pek aw man kan rak nei lo nain thinphannak kan nei lo. Lungretheihnak a um lo. Bawipa nih a kan umpi caah hin amah Jesuh thawngin kan chung i a ummi pennak a simi Jesuh cu Pathian pennak si, Jesuh cu zungzal nunnak si, Jesuh cu kan damnak si, Jesuh cu daihnak si, Jesuh cu lawmhnak a si, Jesuh cu kan nun a kan thlenpiaktu a si. Hallelujah! Cu Jesuh na neih cang ahcun Jesuh Khrih hmunhma na pek ahcun tangka na nei lo zongah lawmhnak na nei ko lai. Hawi bantukin inn ṭha na nei lo zongah hnangamnak na nei hrimhrim ko lai. Hawi bantukin thilri ṭha na nei lo zongah hin Jesuh thawngin daihnak in na khah te ko lai. Kan hei i nuam khawh ning cu khuaruahhar si. Thawngṭha chimnak kan pek. Thaizing cawn i khan ah inn man pek awk ngeih lo in um ahcun inn in ṭhawl in mei man pek lo cun mei phih piak bak mistake kan si. Cu zong cu lunglawm thanuam te zeiti kan i kan pek lai timi lungretheihnak hrimhrim kan nei lo. Kan i nuam tuk i thazaang lungtho ngai in Khrihfabu ah thawngṭha kan chim ṭhiamṭhiam. Bawipa nih a kan khan piak ṭhan ṭhiamṭhiam ko. Lam zeitin zeitin si maw? Cutin cun Khrihfabu nih kan pek tham cu 2019 hnu lawng ah khin a si. Cu zong cu chikkhat te lawng si kan i Khrihfabu hi mi tlawm te si. Hika i atu i kan bu CBC he von ta ahcun hika i staff pawl tluk hmanh kan si lai lo kan kan i pumh ah hin a rak phan bal mi von theih ko lai kan tlawm tuk. Kan ka pa Sailo pa bal ko kan sin ah rak ra bal ko. Kan tlawm tuk nain kan tui tuk. Kan tlawm te nain kan i nuam tuk. Kan thangṭhat ning pawl te hna le ah cucu a building ruangah si lo. A minung ruangah si lo. Chunglei Jesuh thawng in a si. Lawmhnak kan pektu Jesuh thawng in a si. Hallelujah. Vawlei nih cun tangka ngeih lawngah an hna ngam lai. Vawlei phung cu duhmi co lawngah an i lawm lai. Mah herhmi, mah duhmi ngeih lo bu in hnangam khomi nun a tuah khotu cu Jesuh lawnglawng a si. Hallelujah! Cucaah minung nih tuah khawh lomi cu Pathian nih tuah khawh dih ko a ti. Pathian nih vawlei nih pekmi phun in pek an tim lo. Vawlei nih pekmi daihnak phun a si lo. Keimah daihnak kan chiah tak ti Jesuh nih. Cucaah cu Jesuh nih hin na lungthin innka on ding in an in auh ko hi. Cu Jesuh nih na lungthin innka an in kingh ko hi. U le nau, Jesuh loin aho cio paoh kal hlan khawh a si ko. Jesuh zum loin cohlan loin rianṭuan i tangka te kawl i bil te pek in duhning paoh in nun khawh a si ko. Nain Jesuh lo in kal hlanmi chungkhar nun cu nikhat nu nikhat an nun a rocar chinchin te lai. An nun a sivang te lai. Chungkhar ah buainak pakhat hnu pakhat a ra lengmang lai. Buainak nganpi si lo zongah in tuar khawhnak lungsaunak an nei lai lo. Jesuh tel lomi, Jesuh bawi a si lomi chungkhar cu thil fate si zongah nuva kar zongah hin lungsaunak a um lo. In tuar khawhnak a um lo. Cun Jesuh ngeih lomi chungkhar cu fahnak a phunphun lamkhat nu lamkhat a ra peng. Problems le pain hi zeiti semaw a ra peng ko. Cu vialte an teipiak khotu Jesuh lawng si. Cucaah nihin ni ah Jesuh ka zulh ruangah kai chil tuk timi tette khannak vawlei cungah a um bal lo. Zei ruangah Jesuh nih vawlei nih pek khawh lomi keimah lawng kan pek khawh ti. Vawlei nih cu harnak nin pek lai, keimah nih cu daihnak kan pek ti. Hallelujah. Keimah nan i pehnak thawng lawnglawng in lungdaihnak in nan khah lai. Cucaah hi bia hi kan chimh. Vawlei cu ka tei cang a ti. Ko ka nau ka nawl ṭhan dih lai. Laimi nih atu lio i kan pikmi Jesuh Khrih a si. Na innchungkhar nih na herhmi Jesuh a si. Kan Khrihfabu cio nih kan herhmi Jesuh a si. Jesuh nakin tangka kan kawl hmasa sual ruangah Jesuh nakin thilri kan kawl sual ruangah innchungkhar an buai cio dih. Khrihfabu a rocarnak cu Jesuh hnulei ah kan chit sual ruangah a si. Jesuh caah thinlung innka ong lo i a pit bakin a pit cang. Bawipa nih ṭhimkua tia teh kala ukpi hmanh kha ṭhimkua chung lut a fawi a ti bantukin a lianngan tukmi Pathian na lung chungah ṭhimkua tia te na on piak hmanh ah Pathian caah a za tuk cang. Zei ruangah minung nawl peknak um loin minung lungtlinnak duhthimnak tel loin Pathian nih hramhram in an thlenpiak kho lo. Na thinlung innka an in ken. Ṭhimkua tia te na on piak hmanh ah Pathian caah cun a za tuk cang. Cu tluk in hmunhma na pek hmanh ah a lianngan tukmi Pathian na nunnak chungah hmunhma a la khawh cang. Na nunnak chungah rian a ṭuan khawh cang lai. Mah ruangah kan palhnak hi mirumpa kong in kan sining ai khah ngai bantukin Pathian nakin Jesuh hnu zulh nakin tangka a duh deuh sualmi a thinlung nih hin a ngaih a chiatter bantukin Laimi zong Pathian nakin thil dang kan buaipi kan duh deuhmi kan lungput nih chungkhar ah pumpak nun ah nun rocar riangmang in ngaihchiatnak phunphun stress phunphun cuticun kan tong kan i fiang cang si ahcun Pathian caah thinlung innka on ṭhan hna usih. Tangka nakin Jesuh deuh duh deuh ṭhan usih. Phone nakin Jesuh deuh duh deuh ṭhan hna usih. Cuti na duh deuh innka na ong ahcun ko ka nau vawlei nih an pek khawh lomi America nih an pek khawh lomi Jesuh Khrih nih an in thlenpiak te lai. Hallelujah! Vawlei sibawi te nih a si kho lo timi Jesuh nih cun a si khawh ko. Na zawtnak vialte, na thilrit vialte an damter khotu Jesuh a si. Na fanu na fapa thlenpiak khotu Jesuh a si. Na vapa thlen khotu Jesuh a si. Cucaah kan bupi a kan thlen khotu Jesuh a si caah Pathian caah a khawh lomi zeihmanh um lo ti zumh ngamnak in Khrih nung zul hna usih. 2013 June thla in ka rian kai phuak i tangka fang khat man nihlawh man um loin lahkhah ngeih loin kum 14 dengmang ka zulh cang. Nihin ni tiang ka sifak lo. Nihin ni tiang hman awk bill pek awk ngei lo in Bawipa nih ka chiah bal lo. Cu nak man in company rian ṭuan i company ah tangka a thong thong tampi a ngeimi nak man in kan rum deuh. Dollar le rum ka ti duhnak si lo. Anmah nakin Jesuh thawng in Pathian bia lei ah ka rum cang hi. Anmah nakin dawtnak ka rum deuh cang. Anmah nakin thlarau lei ah ka rum deuh cang. Vawlei cungah tangka ngeih riangmang in dawtnak a sifakmi pawl zaangfak tak an si. Tangka rum riangmang ṭung i Pathian bia a sifakmi pawl zaangfak ngai te a si. Ka hngar naisai lomi nun pawl an si. Zeitluk in minung min hmu i a hlawhtlin i a rum i a lo hmanh sehlaw dawtnak a sifakmi Pathian bia thlarau lei a sifakmi minung pawl hi cu an nun zoh deuhdeuh ah hin lungsiva um. An pawng um zong a nuam lo. Hawikomhnak zong duh ding si lo. An van i titir riangmang lai le ai lawm phun an um lai nain chunglei ah an i lawmh lo na anmah te an theih fawn. I titir a ngah lo. Chikkhat cu mithmai i panter khawh si nain chunglei damnak taktak lawmhnak cu Bawipa nih pek lo ahcun a ngah lo. Na fiang cang ahcun na thinlung innka thil dang ruang i a pitmi vialte tuzan ah on ṭhan hna usih law Jesuh Khrih tu hmunhma pe ṭhan usih. Bawipa nih an damter lai. Bawipa nih an luatter lai. Bawipa nih an in thlenpiak ṭhan lai. Bawipa nih hnangam daihnak an khahter lai. Bawipa nih a sunparnak caah an cawisan hrimhrim te lai. Hallelujah! Kan pawng ṭhumi cio von chim usih. Bawipa nih thluachuah an pek hrimhrim lai van ti ta. Bawipa nih thluachuah an pek hrimhrim lai. Sile donghnak lei ka van kal lai i mirum pa bantukin lungput na si ve sual bal ma? Pathian nakin thil dang na rak duh deuh sual ma? Cu bantuk na rak si sual ahcun tuzan thawngṭha in na caah a si. Jesuh nakin tangka hmunhma pek sualmi hna, Jesuh nakin phone rumro hmunhma pek sualmi hna, Jesuh nakin rian rumro a buaipi sualmi hna, Jesuh nakin thilri rawngte a buaipi sualmi hna, Jesuh he nai hlat deuhdeuh ah nangmah tu a sungtu na si sual lai. Na fiang ahcun Bawipa mirum pa bantukin pei ka rak si sual ve hi ta. Ka sining na ka fianter ṭhan i hi bantuk nun si thai ding na ka sian lo caah tuzan ah a thar in na ka theihter ṭhan. Kai lawm. Ka, ka lungthin chungah ṭhimkua tiate ka um hmanh ah nang na caah cun a si khawh ko ti na ka fianter caah Bawipa ka thinlung in ka ka on ko ee. Na duh ning in ka nun ka sersiam. Na duh ning in lam ka hruai ko. Ka ruahchannak nangmah lawnglawng na si timi fian bu in Bawipa lei ah i mer ṭhan hna usih. Ka nun a ka thlentu Jesuh nih na nun an thlen ve lai. Lawmnak a ka khahtertu Jesuh nih lawmnak an khahter ve lai. Daihnak in a khahtertu Jesuh nih daihnak an khahter ve lai. Ka nun lam a ka hruaitu Jesuh nih na nun zong lam an hruai ve lai. Ka nun chim tlak lomi a ka hmangtu Jesuh nih an hmang chinchin ve te lai. Hallelujah! Cucaah Jesuh caah thinlung innka on cio dingin a thar in sawm ṭhan kan duh hna. Sile pum campinak an neih tuah lai. Hau cio paoh ka nunnak nih Jesuh a herh. Ka innchungkhar nih Jesuh a herh ko. Ka thinlung innka Bawipa caah kai ong ve cang lai a timi vialte von dir tuah usih law thlacam ṭinak ngei tuah usih. Worship leader pawl hmai ah von kan kai piak law thla kan cam ṭi dih bakin Bawipa nih a tuah khawh ko timi thangṭhatnak hla in sunparnak kan pek ṭhan hna lai. Silo le nau, Bawipa ca i hmunhma kan rak pek lomi kan palhnak vialte sual i phuang tuah usih law ngaihchihnak lungthin taktak he tuzan ah Jesuh sinah kir ṭhan usih. An dawtu nunnak pek in an khamhtu Jesuh nih cun zeitikah ka fale nih sual ngaihchihnak tak he ka sinah rak kir lai timi an in hngak peng ko. Fapa tlau pa a lungfim nu i a pa sin kir bantukin ka u ka nau zeitikah na lungfim lai? American lifestyle nu nih na zulh tuk ruangah hin lungsivang le nun rocar in na um nai fiang ahcun fapa tlau lungfim bu tein a pa sin kir bantukin tuzan ah sual ngaihchihnak he Pathian sinah kir usih. Bawipa ka ngaithiam tiin kan dihlak kan sualnak an i phuang lai. Kan thinlung innka cu i on hna usih law thlacam ṭinak ngei tuah usih maw, thlacam ṭi usih. Hallelujah. Cungnung bik Bawipa ka Pathian na cungah kai law. Bawipa na ṭha tuk hringhran. Bawipa nangmah nakin ka miphun hawi hna nih tangka kan duh deuh sual. Nangmah nakin ka miphun hawi hna nih American lifestyle kan duh sual. Nangmah nakin Bawipa ka Pathian u, vawlei kan duh deuh sualmi kan palhnak vialte kan ngaithiam. Bawipa, nangmah tu kawl lo i tangka kan kawl sualnak ruangah kan nun a rocar. Nangmah tu ka Pathian nu aw ka Bawipa, hmunhma pek lo i phone lawng te hmunhma kan pek sualnak nih Bawipa ka Pathian ka sawm e Bawipa. Cucaah sualnak ah kan pil chinchin. Nangmah he kan i hla deuhdeuh ah Bawipa kan nun rocar chinchin. Kan nun rocar deuhdeuh ah Bawipa kan nun siava Bawipa nangmah kan he. Kei cu kha nih nangmah an he. Kan Khrihfabu nih nangmah kan her i Laimi phun in nangmah kan in her i tuzan ah rami vialte nih Bawipa nangmah in her. Bawipa nangmah kan in her. Thinlung in ka on bu tein Bawipa na sinah ap in A ra i thla a cam i na fale vialte kan nun a thar in kan thlen piak ṭhan ko sawh tiah zaangfah kan in nawl ko. Beidong in ka um lio Tuah ding hngal loin kun in ka ṭah lio ah. Tuzan ah na nunnak ah zei bantuk ngaihchiatnak silole na family buainak maw asilole lungsivang in maw na um tuzan ah biatak kan chim na buainak nakin na Pathian a lianngan deuh. Na tei khawh lomi na pumsa duhnak, na sualnak nakin na Pathian a lianngan deuh. Hallelujah! Cucaah buainak nih in tei ter hlah seh. Na tormi nak nih hin na nun tei ter hlah seh. Na Pathian a lianngan deuh caah na tei khawh lomi na Pathian simi sinah chim. Na buainak Jesuh sinah chim. Na ngaihchiatpinak Jesuh sinah chim. Jesuh nih tuahpiak khawh lomi zeihmanh a um lo. Tuzan ah biatak te kan sawm hna. Hau co hau cio po tuzan ah. Thlarau lei ah nangmah tein kai biatak awk tlun kai biatak kho lo. Hi buainak le hi ka taksa duhnak nih a kan nenh tuk i a ka theih hngalh ko bu ah ka nun a si vang. Ka lungtling bak lo, ka sining kai sa bak lo. Pathian he kai hla ko. Ka rian ruangah, ka innchungkhar kong ruangah, na tonmi buainak ruangah. Cucu nai fiang ahcun tuzan na caah Bawipa ṭhawnnak thawngin luatnak zan si hram ko seh. Amen. Hallelujah. Na buainak nakin na Jesuh a ngan deuh. Na taksa duhnak, na tuah lengmangmi na sualnak nakin Jesuh a ngan deuh ko. Jesuh nih an thlenpiak khawh. Jesuh nih teinak an pek khawh. Cucaah ka sinah ra a ti. Cutin a si ahcun zei ruangah me kan lung kan i khon rih lai? Tuzan ah nan dihlak in a thar in sawm ṭhan kan duhmi pakhat te. Na buaipi bakmi na tei khawh lomi a ṭha lo ti na theih ko buin na nolh lengmangmi na sining nangmah te nai theih ko. Tuzan i Bawipa hmai ah phuang law Jesuh hi ka tonmi nakin ka tuah lengmangmi thil ṭhalo nakin ka sualnak ka pumsa duhnak nakin nang na lianngan deuh ko. Bawipa na ka thlenpiak khawh i na ka damter khawh tiah zumh bak zumhnak in na hmaika ah ka ra. Bawipa ka teipiak. Bawipa ka thlenpiak tiin Jesuh cungah za za zumhnak lungthin he thlacam ṭinak kan nei ṭhan lai. Kan buainak cu Jesuh sinah kan chim lai. Kan tei khawh lomi kan tisa duhnak cio Jesuh sinah kan phuang lai. Jesuh nih a kan thlenpiak lai. Jesuh nih a kan teipiak lai. Hallelujah! Amen. Cucaah nangmah te na tuah khawh lo zongah Jesuh nih tuah khawh ko timi zumhnak he kan dihlak in cunglei ah ku kan thlir lai. Sunparnak hallelujah thangṭhatnak voi thum pe usih law zum ngamnak in thlacam ṭinak ngei usih. Hallelujah! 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 Amen. Hallelujah Bawipa. Na cungah kai lawm. Ka Pathian nung Bawipa. Ka nunnak taksa duhnak a ngan ko selaw hi ka sualnak in nangmah na ngan deuh. Bawipa buainak kan tonmi nakin nangmah na ngan deuh. Bawipa ka Pathian nu kan lungre theipimi konglam nakin na ṭhawnnak a lian ngan deuh. Bawipa cu a lian ngan deuhmi na ṭhawnnak in Bawipa kan nunnak cio kan thlenpiak ṭhan. Taksa duhnak a tei kho lomi vialte teinak thluachuah pek ṭhan. Zusal a taumi vialte zusal in luatnak pek ṭhan. A piaka saltangmi vialte a piaka sal in luatnak pek hna. Bawipa ka Pathian aw, phone rumro zo lengmang mi hna zong phone saltannak in luatnak pek ṭhan. Bawipa ka Pathian, Satan lennak ruangah chungkhar ah ai si lengmang mi hna zong Bawipa chungkhar buainak in nenmi si ti lo i a liannganmi nangmah tu Bawipa teinak pe ko sawh tiah zaangfah kan nawl. Ka Bawipa kai lawm, ka Pathian u kai lawm. Amen. Hallelujah. Amen. Bawipa na fale hna nih ruahchannak le zumhnak he na hmaika kan ra. Bawipa, A Bawipa, zumhnak in na hmaika mah sining co phuan riangmang in Bawipa, nangmah lawnglawng kan damnak, nangmah lawnglawng Bawipa, kan retheihnak thil kan vialte cuai kho Bawipa tuzan caan amen. Amen. Tuah khawh lo ngei lo thihnak tei a tho ṭhanmi Bawipa aa tuah khawh, aa tuah khawh. Lungrethei buainak tei khawhnak zong a ka pek. Cungnung bik Bawipa lianngan bik ka Pathian na min upat in um ko seh. Sunparnak vialte Bawipa nangmah nih co dih ko seh. Bawipa nangmah nu lei chitak in kan taksa duhnak cio zulh in kan rak um sual caah hin nikhat nu nikhat kan nun a rocar chinchin i nangmah he kan hlat deuhdeuh kan buai deuhdeuh kan nun a sivang deuhdeuh. Nangmah nakin tangka kan duh sual ca le nangmah nakin phone hna le social media le nangmah nakin American lifestyle kan duh deuh sualmi kan palhnak vialte kan ngaithiam. Zeitluk in Bawipa tlau hmanh sehlaw dawtnak in na kan kawl ṭhan caah na min thangṭhat um ko seh. Kan zawnnak vialte damter na kan duh piak caah na kan auh ṭhannak na awnem na kan theihter caah na min thangṭhat um ko seh. Bawipa kan sining taksa minung in thlarau minung ah thlenpiak na kan duh caah tuzan ah a thar in na awnem na kan theihter caah na min thangṭhat um ko seh. Minung ruahnak ah cun kanmah te kan i tei khawh lo, kanmah te kan i thlen khawh lo hmanhsehlaw Bawipa a kan tuahpiak khotu cungnung bik Pathian kan nei caah kan hna a ngam. Tuzan ah na fale nakin zumhnak in na hmaika ah an sining, an palhnak, an buainak, an sualnak vialte phuang in thla a cammi na fale vialte nun ah tei nun thlarau ṭhawnnak in khahter ṭhan. Ka bia cu a lakin ka sinah a kir lai lo. Ka thlah hnawh chanmi a nganh lai lo, a tlolh lai lo. Tuah seh ti ka duhmi ka tlinter lai ti na biakamnak cu tuzan thawngṭha ngaimi na fale vialte cu na tlinter cang caah na min thangṭhat um ko seh. A mun zungzalmi Pa Pathian i dawtnak, Jesuh Khrih velnge zaangfahnak le Thiang Thlarau cawnpiak lamhruai fimchimnak cu atu in zungzal tiang nan dihlak cungah um camcin ko seh. Amen. Bawipa nih daihnak in lamhruai cio hna seh. Ka lawm.